E thiañ hún tuli dibálla ebbar átot. Te e kalo no ni. Te on ne 3500 thiañ buzí faiyón né? Arekkán dóri faibo, faibo. Faiyón né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár bái Nur Kamal, Insaniyot TV channel or torfóttu onorá bekkúnore cúkuriya. Toi acá ummid gorí onorá bekkún gom asó. Hoddin age uggúa mazur fua, 10-12 bosóijja uggúa fua, dase dabai ocúd gorí no faredde, dabai ocúd goríballá, operecon goríballá, fobálla ekkán Insaniyot TV channel or mazé video uthíl de. Video yián saiyóre dase Amerikáttu uggúa báiye dase 3500 uggúa thiañ modot goijjé. Macállah, cúkuriya bái, ibálla dase beca beci dua ókkol goijjé. Toi hás gorí bái, 3500 thiañ de honó fuabár dase operecon honó gorá no zaibo. Hétolla añí request gorí de, héndilla aró kessú báinottu fuaibár uzu saiyéne, nizor fuainnór uzu saiyéne, e fuabáre kessú musáada goillé beca beci sóab faibo de yián dekíyene dase. Añí onoráre request gorí de, onorá ze zuntú faro héntun e fuabár ekkána gorí musáada goríba buli acá ummid gorír. E fuabár zangán basongán beca beci zoruriyot. Añára honóggua maincór usiliya zoriya usiliya zan basai faidde dekíle añára Allar hañsé faiyum, nizor fuainnór bala musibot dur óibo. Tóile bái, añí video gán share goró, onorá fúniso. Ar onorá lombor dehódde leká asé de, lombor iyór mazé contact gorí onorá e fuaibár hañsé musáada fathái faribá. Arekkán request gorí de ar motto, please onorá video gán share goró, e fuabár zindigir uzu saiyéne. Onorá Allar hañsé faiba incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja bái, onre aijja zará Insaniyot TV channel són, video són, ítarar samne aijja ekkán jinis loi aiccí añí. Ze jinisán ze uggúa cóñço fua loi añára video tulilam kessú modotolla. Toi bout báinde añáre call goijjé, zasai gorí saiyé. Toi Amerikattún uggúa báiye 3500 thiañ diyé. Toi aijja añára aiccí, e thiañ hún tuli dibálla ebbar átot. Toi e kalo no ni. Toi on ne 3500 thiañ buzí faiyón né? Arekkán dóri faibo, faibo. Faiyón né? Tóile, bái, onorá fúinnon, e buzí faiyé. Toi, ar zodi onorá zodi honikkattún zodi aró modot goitté mone hoó de óile, tóile screen ot diya nombor zibá asé, ibár modde zugazug gorí onorá hotá hoiyéne di faribán. Assalamu alaikum wa rahmatullah.